Странная стойка. Действуй, бороться. Где-то хотел здесь. Ещё четыре надо. Всё.